quand l'amour a défié la guerre. Dans les profondeurs d'une Afrique ancienne, là où les montagnes effleuraient les nuages et où les tambours guidaient le destin des hommes, s'élevait le royaume de Kitala, un pays de cavaliers rapides comme le vent et de forgerons capables de donner une âme au fer. À ses frontières vivait un peuple redouté, les guerriers du désert de Nasira, maîtres des tempêtes, fiers et insaisissables. Depuis des générations, les deux peuples se faisaient la guerre, sans vainqueur, sans fin, sans mémoire de l'origine du conflit. Au cœur de Kitala grandissait Sefu, fils d'un grand général, mais lui ne rêvait pas seulement de victoire. Il observait, il écoutait, et se demandait pourquoi tant de vies étaient sacrifiées pour une guerre oubliée. Un jour, lors d'une escarmouche près des dunes, Sefu fut séparé de son unité. Blessé, affaibli, il s'effondra au pied d'un rocher brûlant. Lorsqu'il rouvrit les yeux, une silhouette se tenait devant lui. Amara, guerrière de Nasira, son ennemie. Elle aurait pu l'achever, mais elle le soigna. Dans le silence du désert, entre méfiance et curiosité, ils apprirent à se connaître. Sefu découvrit que Nasira protégeait simplement sa terre et sa liberté. Amara comprit que tous les hommes de Kitala n'étaient pas aveuglés par la guerre. Alors, sans bruit, l'amour naquit, comme une brise fraîche dans la chaleur du désert. Mais le monde, lui, n'avait pas changé. Sefu fut accueilli comme survivant, mais regardé avec suspicion. Amara dut cacher son geste, car sauver un ennemi était une trahison. Une grande bataille se préparait. La veille, Sefu prit une décision. Au lever du soleil, il quitta les rangs et avança seul, sans armes. Face à lui, Nasira était prête à tirer, mais Amara surgit et se plaça à ses côtés. Deux ennemis, deux amants, deux mondes, face à une armée. Sefu parla. Si nous combattons aujourd'hui, nous gagnerons peut-être une bataille, mais nous perdrons des générations. Amara ajouta, nous sommes les mêmes. Le vent souffla, un chef abaissa son arme, puis un autre, et ce jour-là, la guerre ne vint pas. Une rencontre naquit, les peuples parlèrent sans haine, et l'histoire changea. Sefu et Amara ne devinrent ni rois ni conquérants, mais dans les cœurs, ils restèrent comme ceux qui avaient osé aimer, au-delà des frontières invisibles et dans le désert. Le vent raconte encore leur histoire.